se mele anga e tasi, e tasi aua o laula aua lalo to to e fa o fa o ia te au o Iesu, o Iesu lele o Iesu, o Iesu lele e lave ai, lave ai mai ai tātou, lave ai tātou. O Iesu e sagalemu, sagalemu ai, Iesu sagalemu ai. I mea e tinga atoa kokona e whano ai. O Iesu na te whawhanga pea au i le vao mua, ma whaainu ia te au i vai tawhelemu. Lemu e ui ina lata mai o puapuaga. Iesu, o Iesu, Iesu talitā. O Iesu, o Iesu lele O Iesu, o Iesu lele E lave ai, lave ai mai ai tātou, lave ai tātou. O Iesu e sagalemu, sagalemu ai, Iesu sagalemu ai. I mea e tinga atoa kokona e whano ai. Nā te laulau mai pea mō au mea e ai, i luma o whilima e ita mai. Ita mai so ia le fefe e le afaina oe. Iesu, o lou leo, Iesu leo mamoe. O Iesu, o Iesu lele O Iesu, o Iesu lele E lave ai, lave ai mai ai tātou, lave ai tātou. O Iesu e sagalemu, sagalemu ai, Iesu sagalemu ai. I mea e tinga atoa kokona e whano ai. tepa i le mafutaga O e pele i le loto lenei ua valavala. Ma manatu i faigata Ona o le galuega Ui i lea o lo o i ai le taui ua saulia. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo Ina ua tu mai le tootoo O le amu le foaga o le finagalo lea o le fono. Na uluulu ai se aea Ua fai ai i tafaapea Tama whanau moni ua e lafo ai ma faatafea. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faamamau lo taui lea. Tapene ko fesi i ta i solo Se salevi e toa le loto A o Isaraelu ua tatalo i aso fai soo. Lenei ua faafailoa mai le tali Tagata uma ina ia fealofani Tumutumuga o mea uma o Iesu le ala i le lagi. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. le taulawati a le atu e pio le ua toe 24 minute le toe ona tale o le itula e 7 lenei vaega o le taeao. A o lena ua tea i lagi le tatou faamanu ma le tatou faasao ia Muluvao ia ala le tatou taulaga sitia. Na avea ai le suiga o le faafeagaiga o le Failautusi Aoao Ekalesia Soofaatasi Mauga Motu e avea mo tatou osi taulaga. A o lea sa osia le taulaga i le va ma le Atua. Ia pei foi ona i ai lenei taeao o le aso Faraile tauluga feau ma galuega o lenei vaiaso. Ae faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lo outou paia ma lo outou mamalu, i ona mamalu faalupelupeina, aemaise ia o le tatou atunuu. Amata mai ia le au ulu sinasina seia paia le tinifu, aemaise le aufaigaluega a le Atua, faanonomanu i so o se fatafaitaulaga, aua le tapuaiga ia i faiva ma galuega a le tatou atunuu. Faatalofa i taitai o le atunuu, lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, aemaise lau Masiofo, Sui o le Fono Sui Tofia, aemaise o outou faletua, lau Afioga i le Taitai o le Malo, Afioga i le Palemia, aemaise ia o le Mavesese ma le paia o le aiga Kapeneta, aemaise o sui usufono uma lava o le Palemene ia mai itumalo taitasi. Ae faatalofa atu foi i le Afioga i le Faamasino Sili, aemaise ia o alii ma tamaitai faamasino o faamasinoga uma lava Samoa. Ae a le loaloa o le tatou atunuu, faatalofa atu. O lea foi ua tatou i ai i lenei taeao i e polokalame faagasolo a le tautua ma le auaunaga a le lua AP o le siufofoga lea o Samoa. I ana polokalame faagasolo, ia aemaise foi ia o nisi o vaega taua ia e mafai ona logo puialii ai ia lenei tautua ma lenei auaunaga faasalalau ina ia silafia ma manino ai lo tatou atunuu. Ia talofa lava ia te oe o lo o faapena ona mafuta mai i luga o le aualatele, agai mai foi aua ia galuega amata o lenei taeao. Good morning, malo lava le soifua manuia, malo foi le lagi mama. A i ai foi nisi o i latou o lea ua tapena mai aua faatauga o lenei taeao, aemaise lava foi o tapenaga mo le toe ae o fanau i la vaiaso i nisi o aoga, aemaise o aoga tumaoti ma aoga ekalesia. Faamoemoe o le a toe foi i potu aoga ma faleaoga i le aso 27, lona uiga o le aso 2 o le vaiaso fou. A o le tele lava ia o aoga aemaise o aoga o le Matagaluega a le Malo, o lea e toe foi ma lava ma toe ae i le aso 2 o le masina o Fepuari. Ia, ae o le fautuaga tautuana ia saumalu o le taeao e tatau ona fai, a o le i amata lenei aso. Se pe na o le iputi, o le a lava le sina mea taumafa e tau ina tali masinei ai le taeao, o le mea pito sili ona taua, o le faamuamua o lena vaega o lou soifua maloloina. Talofa lava, good morning to all our non-Samoan speakers listening and tuning to your radio to be the voice of the nation. Yeah, talofa lava, good morning. Hopefully you have a good time here in Samoa. A lea ua 30 minute le tolu talo o le 7. Lenei foi vaega o le taeao, ia o faapena ona faagasolo ai ia tatou polokalame ia o le taeao lenei o le aso Faraile, ia ua taualuga ai foi lenei vaiaso latou ia le toatele. Aemaise lava foi o Matagaluega ma le aufaigaluega a le Malo. Ina ua tatou taunuu mai i le aso 23 o le masina nei o Ianuari, ia o lenei foi tausaga e 2026, ioe, e maofa ia loto, ia maofo tele ona o le alofa o le tatou Matai i le lagi. tatou faaola mafaina lele ma toe fo'i mai ae paga lea ua ou lagona ua oo mai le vaivai se agela se sue mai ua nimo i la'u vaai ai ua maua ni ou apaau lele atu ai ma e le tusau malosi faaopoopo ua e mimita ai po o le atamai ua e oo i ai a ia e manatua le Atua ia faamuamua. Ai ua maua ni ou apaau lele atu ai ma e le tusau malosi faaopoopo ua e mimita ai po o le atamai ua e oo i ai a ia e manatua ai ua maua ni ou apaau lele atu ai ma e le tusau malosi faaopoopo ua e mimita ai po o le atamai ua e oo i ai a ia e manatua le Atua ia faamuamua. Le taimi ua tia le tuepi le taeao le ua toe 14 minute le tona taeao le itula 7. Ae faatalofa atu i le afioaga o Faleasiu, aemaise foi o le susuga ia Maumalo ma si o latou aiga. Ia ina i le afioaga o Faleasiu, ia aua foi ia ia le paia o le afioaga. Ia faatalofa atu i lenei taeao. Faatalofa atu i le afioaga o Lalomalava i le motu i Salafai, paia o le afioaga ia aemaise ia o le afioga foi ia Veve, ia po o le afioga foi i le alo o Tamalagi ia Tuioti, ia ma si o latou aiga le faletua ia Lina. Ia aemaise si outou aiga, faatalofa atu i lenei taeao fou, lenei taeao matagofie. A o lea ua taunuu mai le tatou lipoti lenei o le tatou tala o le tau mo lenei foi vaega o le tau aua foi a fuafuaga ma tapenaga o lenei foi aso. O le faamatalaga uiga lona o le tau numera 15 mo le fanua o Samoa pei ona faamauina i le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei le aso Faraile 23 nei o Ianuari 2026. Ua faamalosia lapataiga o timuga mamafa, faamalosia lapataiga o timuga mamafa. Faamalosia foi fautuaga mo lologa. O le fetaiaiga o savili ma timuga o le Pasefika i Saute o lo o taoto nei i matua o le atunuu. Ma o lo o fesoasoani e aumaia uiga o louloua o le tau, o timuga e feoloolo faasolo ina mamafa o savili e faatautau faapea uila mafa e tili. Fautuaga o timuga mamafa ua avea ma lapataiga ona o le faatuputupulaia o ia uiga louloua o le tau, o lo o agai malie mai ma afua ai i ao faaniutu e aumaia timuga mamafa, o timuga e ono faatupulaia agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ma faatumauina ai pea le tulaga lamatia o lologa i vaitafe, auala kolosi o taavale faapea nofoaga maualalo e aafia gofie. O aafiaga e ono alia mai i mamafa timuga puaoa ma masese auala i nofoaga maualuluga ma e lolovaia nofoaga e tafa tufaala. E ono i ai eleele solo faapea lologa i vaitafe ma nofoaga maualalo e faatautau savili i taimi e timu o timuga mamafa. O le isi faamatalaga uiga loloa o le tau o le a tuuina mai i le itula e 5 i le afiafi. Lavalava, good morning. This is the public severe weather information 15, number 15 for Samoa, issued by the Samoa Meteorology Division at 5 a.m. today, this morning, Friday, the 23rd of January 2026. Valid heavy rain warning and valid flood advisory. A trough of low pressure and pressure embedded within the South Pacific Convergence Zone, SPCZ, now lies to the south, now lies just to the north of the island, providing stability and the generations of heavy rain activities with moderate to heavy force, periods of gusty winds and thunderstorms. The heavy rain advisory is now upgraded into a heavy rain warning due to the developing and approaching convections. Rainfall activities may intensify through the weekend, maintaining the risk of flooding in rivers, fords and low-lying vulnerable areas. Potential impacts: heavy downpours with poor visibility, foggy slippery roads over mountain passes and ranges, and pooling near roadsides and waterways. Possible landslide and flooding in major rivers is very, as well as low-lying areas. Expect gusty winds during heavy rain. O le tala o le tau ma le gataifale fale o Samoa, gataifale i Matu. Ma o ngā sami o Matu, fai mai mo le so le agi le lai o savili mai sifo, le malosi 15 i le 20 kilomita le itula o galu mauma e 1.5 i le 2 mita o le mauluga. Gataifale mo ngā sami i Saute o le agi le lai Tonga savili mai Saute sifo, 10 15 kilomita le malosi kilomita le itula, galu mauma e 1.5 i le 2 mita o le mauluga. O le tala o le tai mo le atunuu. O le taimi nei o lo o pē le tai faamoemoe o le a sua le tai i le 10 minute tea le 9 i le taeao nei, 16 minute tea le 3 o le a toe pē tai, o le a toe pē le tai mo le 29 minute tea le 9 i le pō ananei o le a toe sua atu i ai le tai. The marine waters update for today. Westerly winds 15 to 20 kilometers per hour and 1.5 to 2 meters waves and swells. And for the southern southwesterly winds 10 to 15 kilometers per hour, 1.5 to 2 meters. The four waves and swells. And the tide predictions for Samoa is currently low tide. It will be high tide at 10 minutes after 9. 16 minutes after 3 in the afternoon, it will be low tide again and will be higher at 29 minutes after 9 tonight. Next weather update will be issued at 11:30 a.m. this morning. That's your weather forecast. Issued by the Samoa Meteorology Divisions at Mulinuu. Thank you so much to Summit or Samoa Met Divisions for providing our daily updates weather forecast. It is 7 minutes away from the top of the hour. 7 minutes to 7. Tala mai Vaifanua, local news coming up next at 7 a.m. this morning. Tala mai, good morning again. Ia, malo a le onosai, malo foi le soifua maua, malo foi ia le lagi e mama ia te outou uma. Faapena ona outou faafofoga mai i lenei vaega o le taeao i le tatou tutua. Ae faatalofa atu i si vaega lea mafuta mai luga o tatou faasalalauga i lenei foi vaega o le taeao. Faatalofa atu ia Faapenelole, ia aemaise foi o le susuga ia Manuia Tiute o lenei aso. Aemaise o le susuga ia Sua Toeolesulusulu, faatalofa atu mai Rarotonga, malo le soifua tautua. Faalogologo atu ma tapena e toe foi mo Melbourne nei i le 3 i le afiafi. E le gata lena o Tanesi Leaupepe Tagaloa, talofa lava manuia le polokalame o lenei aso, mafuta atu i Wellington, Niu Sila, manuia tele lenei aso. Lagi ma faatalofa atu i le susuga ia Silimoa, lagi maina i lau fetalaiga Folasa, logo malie, lou siu fofoga i Sini, Australia, le foi ua usu, lea ua 47 minute te alfa ia matou, manuia galuega faaiu o le vaiaso. Faatalofa atu foi ia Tulipi Sione, manuia lavasiga o lenei taeao i lau susuga, ia faapena foi agalelei le Atua i lavasiga ia o lenei foi vaega o le taeao. Fafo. te parabati o le tuipi o le ua te tasi le minute le toe na talea ia o le itula e 7. Ia te whaatalofa atu ia te oe o lo e foe mai lou sa i luga le auala tele i lenei foi vaega o le taeao. Ia pau lava le fautuaga faifai le mu, faifai le mu pea, ia le agai mai, ia ua le o toe mamao foi, ia ona amata lea o le tele o galuega ma feau, ia e pei foi ona i lenei aso fou ma lenei taeao, ia ae, ioe, faifai malie mai pea lou sa, ia ona o lea foi ua amata ona tau pisipisi mai lenei taeao i luga o le auala, ia i latou foi o lea e agai mai ia i galuega ia o lenei foi ia aso fou. Ae uso mai loa lau faafofoga i le tatou tala nei mai i mea o lo o tupu i Samoa nei, po o tala fou mai Vaifanua e pei ona tapenaina le vaega o tala fou a le Leitio o le Siufofoga o Samoa. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. Ua manino le matalavai ma ua tafiesea ai manatu sese ua feaveai i luga o upega o fesootaiga. E faapea o le afioga ia Apulu Lance Polu, o ia lea o le a seei i le nofoa o le Sooupu o le Malo. E pei lava ona silafia o le tofiga lea na tauave e le afioga ia Nanai Taofiga Laveitiga Tuiletufuga. Ma e le i mamao atu na talia aloaia ai le Kapeneta lana faamavaega tusitusia, ma ua avanoa ai nei lea tulaga o le Malo. Na fesiligia e le vasega o tusitala le afioga i le Taitai o le atunuu, ia Honourable Laulelei Leuatea Polataivao Fosi Smith, i sona finagalo e tusa o manatu ua tapisa e faatatau i le afioga ia Apulu ma le ono avea ai ma Sooupu. E le sao lea mau. O lea loma lau faatalatalanoaga Peseta a tou silasila mai. Peseta is next on the line. Ia lea la toso mai le mea lea i luga e le i faia sa mautala ma lau whanau lea po o le a le latou finagalo. Tulou lava lea ua uma ona ou faafetai ia Nanai ma lana foi auaunaga. Ia, a e tatou te o pea i le tulaga e leai lava se isi e faapea atoatoa. Momoli lau faafetai ona o lau auaunaga i mea uma. E sese lena tala. Ou te le i filifilia le tofa ia Apulu e avea ma press o le tatou press secretary. E leai, o lea e faasolo po o ai le tagata tonu e talafeagai ai latou o lo o faigaluega i le taimi lenei mo le faamoemoe. O le tofiga lelei i so o se paeaiga, e pau lea o le faitotoa e tatau ona ui mai ai faamatalaga aloaia uma a le Malo. E tatau foi ona mua'i uia mo so o se mataupu e fia faaali ai se finagalo o so o se tasi agai i le Malo. E finagalo le Palemia e tatau ona nofo malamalama le atunuu ma ia faalagolago tau lava o faamatalaga moni, ae e le o tala faatupu e faalua fesasi ma le mautonu ai fuafuaga a lo tatou Malo. Ua maea teuteuina i vaega e patino i le aganuu ma le siosiomaga o Samoa le laau avefua po o le baton a le tupu o Peritania ia Tuitaumeasina Toaiga o Tumua Salesale lea na taunuu mai i lo tatou atunuu i nei masina ua mavae. Ma le feau taua ua faa-Peritaniaina Warm Hearts, po o le atagia lea i o tatou tagata o le agatausili o le loto alofa ma le agalelei, a o sauni atu atunuu ma territory e 74 o le taupulega. Mo taaloga o le taupulega e faia i Glasgow ia Iulai o le tausaga lenei, ua molimoli atu i ai e le tupu ana feau taua eseese ma laau nei e teu lava. Mo Samoa, o lea ua faamaopoopo e le asosi o taaloga sui o taaloga eseese o le atunuu. Latou te faatamoe le laau nei i nofoaga tu taulaga ua filifilia mo le vaiaso fou. Ae o le feau taua lea e sau faatasi ma le baton mo le taimi nei, e taumafai tagata e aua le aua le togia le lapisi i totonu o le sami, a, because o le, o le mea lea ua i ai tatou uma, o atunuu uma i le Commonwealth, ua tele lava le plastic, le uga ma le lapisi lea ua oo totonu o le sami. A faapea la ua, e le mafai ona taofia le faaaogaina, because o lea ua, o le mea lena ua oo i ai o faguvai, o plastic plate, o mea uma faapena, but e taumafai e aua le oo i totonu o le sami le uga, because e uma ifo e ai i'a ma laumei, ia o tatou, tatou o fagogota, mai le i'a, ai ia tatou, ia toe oo ia tatou, ia o le mea lena e taua e aua le togia le lapisi i le sami. A o le taimi na aumai ai, e le i i ai ni lago ma ni teuteuga, a, o le, na sau le pattern, lago faapea. A o matou tagata, na matou o teu le pattern ma vali ai ata. Ae o ata uma ai, o ata o mea taua nei o Samoa, o le faiga o le ifilele, ia o le siapo, ia o le, o le, o, o lagu ia ma le, ma ata ia, o le ata o le gaualofa, ia ma Nuutele, Manumea, ia ma i'a ma laumei, o mea uma ia taua o le sami. E aua le tiaia lau lapisi i le sami, leaga e aafia uma ia mea ola ma tatou pe a le fai faalelei tatou lapisi. I le faatalanoaga ma tala fou mai Vaifanua na saunoa ai le taitai malaga mo le Au a Samoa o le a malaga mo taaloga i Glasgow. O ata o le a pueina i latou ua filifilia, o le a faaoo atu i Glasgow e faaali i le taimi o le tala aloaiaina o taaloga o le taupulega i le masina o Iulai. O lea e taumafai e omai uma lava taaloga e tau faatamoe le pattern. E leai se tulaga faapea mai e aumai se tonu na o isi taaloga ae taatia isi, leai. O taaloga uma e faatamoea le pattern, a, e taumafai e omai uma lava tagata taaalo. Ae pau lava mea o le taaloga lea o le Commonwealth, e toalima sports le la o, a, but leai, o tatou uma lea la tatou faatamoe le pattern, because e taumafai e aumai uma lava sports totonu le pattern run, a, because e i ai lava le taimi e mafai foi e latou isi taaloga e mafai foi ona o i fafo. O le a galulue faatasi ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga ma ana paaga, atoa ai ma le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave e Tutupu Faafuasei, faapea foi ma le Koluse Mumu mo le faamoemoe lenei. Ua maea faataoto le polokalame ma e i ai nisi o nofoaga o le a asia i le 5 aso, le vaiaso fou e amata atu i le Aso Gafua, o le a faatamoe ai le laau nei mai le tupu. E pei ona silafia, e ui i le i ai o nai suiga i le faamoemoe, ae na mua'i faia foi le ituaiga lenei o faamaite le tupu o Peretania, ua fai i lagi le folauga iā Kuini Elisapeta le Lua. A maea taaloga o le taupulega e pei ona saunoa le taitai malaga, ona toe fo'i mai lea o le laau lenei o se suvania, ae o le aseta foi mo Samoa. Ua faamavae mai lona tofiga o le faiaoga o le au lakapi liki a tamaitai o le atunuu le Fetu Samoa, le susuga iā Jamie Seward. Na faamaonia mai se pepa faamatalaga mai le lakapi a Samoa, o le tausaga 2023, na tofia ai le susuga iā Jamie i le tofiga lea, ma amata vaaia ai le suiga lelei tele i taumafaiga a le au a le Fetu Samoa. O Jamie o se tasi o alii taalo i luga i le liki a Ausetalia, ma ua iloga i ana taumafaiga. O lona faamavae ai, o se faanoanoaga tele mo le au liki a tamaitai le lakapi ona o lea o loo sauni atu mo le ipu a le lalolagi i lea foi taaloga i le tausaga lenei i le masina o Novema, lea sa tapena mai ai i tausaga ua mavae ma saofaga atu i ai. E ui i lea e talitonu Jamie ma lona faatuatuaga i lana au, o le a manuia taumafaiga uma i le faamoemoe ma ua momoli faapitoa foi le faafetai a le lakapi liki a Samoa aemaise le Fetu Samoa i le susuga iā Jamie Seward, lea na seei mai i le tofiga o le faiaoga ulu mo le Fetu Samoa. I tala mai le Pasefika, ua mafai ona faaliliuina mai i le auaunaga a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila. Ua tapa e le Ofisa o Leoleo o le atunuu o Fiti le fesoasoani a le vaega au a lea lava Malo ina ia tuu atu lo latou tauau e vaavaalua ai i le foiaina o le faafitauli o le sao atu o fualaau faasaina ma ua oo i se tulaga faigata le tele o mataupu i lea soligatulafono. O le taimi lenei, ua le mafai e le Matagaluega o Leoleo i lea atunuu o le Pasefika ona toe tagofia na o ia nei mataupu, ona ua maua, o lo o i ai foi malu o lea Malo ua auai i le soligatulafono lea, ma ua i ai le masaloga, e le mafai la ona taunuu i se lelei fuafuaga, e tapu loa le toe faaaogaina ma le vaaia o nei fualaau faasaina i Fiti. O le a taimua pea le Matagaluega o Leoleo i le mataituina o le faafitauli ma osofaiga e fia faia, ae o le a fesoasoani i ai le vaega au. Ua pepesi faafaamai i lo tatou itulagi lea soliga tulafono o le faatauina, umia, fetufaai faanana, atoa ai ma le faaaogaina o fualaau faasaina. O le tausaga ese lenei le fuafua ai o le Palemene a le Atu Kuki ina ia faagasolo lana fonotaga i totonu o aso e 31, a o le i faataapeina le Palemene mo le faiga palota tele a le atunuu. Ua faailoa o le tausaga ua tuanai, e oo atu i le 21 aso na faia ai le fonotaga a lea Palemene, ua sili atu ai nai lo aso faatulagaina e na o le 14. Ae na taua le tele o galuega na ausia i le tausaga talu ai, e ui i le le lava o alagaoa na faaaogaina. O le luitau tele le fono faitulafono a le Atu Kuki, o le le lava lea o le aufaigaluega, aemaise komiti faa-Palemene. O lona uiga o lea o le a toe tilotilo i se auala e faaaogaina ai paaga o lo o galulue faatasi ma le Malo, e faatupeina se fesoasoani e faafaigaluegaina ai nisi tagata e faataunuu galuega e tatau ona faia mo le Palemene o le Atu Kuki. Ma tala faaiu mai le Pasefika ua faaauau i auaunaga tau faamasinoga le aafiaga o le utiuti o le faasoa tau seleni a le Atu Mariana i lana paketi o lenei tausaga faaletupe 2025-2026. O lea ua manino ua faasalalauina, e le toe tatalaina le Ofisa o Faamasinoga i lea itu o le Pasefika mai le itula e 12 i le aoauli seia oo atu i le itula e 5 i le afiafi o Aso Faraile vaiaso taitasi seia toe maua se isi faaiuga. Afai foi ae oo i Aso Faraile o lo o avea ma aso malolo a le atunuu atoa, ona faatino loa lea o lea tulaga i Aso Tofi e faamuta ai le auaunaga so o se potu faamasino i le itula e 12 i le aoauli. O le masina nei foi na faailoa ai le tuu i lalo o itula faigaluega mo le Fono Aoao Faitulafono a le Itu i Matu o le Atu Mariana, faapea la latou saofaiga mo tupulaga talavou o lo o fai ma sui o fanau talavou e faaali finagalo i le Fonousu. O le faamoemoe ua faia ina ia mautinoa e le o tele itula faigaluega o tagata faigaluega o lo o maumau le lē totogiina. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma si o tatou atunuu aemaise foi o le alo atu i le faaiuga o le vaiaso. Ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou lipoti o mea o lo o tutupu i Samoa nei e pei ona fofogaina atu e le Susuga Matauina Isako o le vaega o le Telefoni mai Vaifanua. A o le 13 minute le ua tea 7 taeao matagofie ma le taeao aulelei lenei o le aso Faraile faaiuga o lenei vaiaso. Ae toe tuuina atu le tatou faasilasilaga lenei aua lo outou nofo silafia i le gata o Samoa ia aemaise o atunuu mamao. O le faasilasilaga faalauaitele, Faatalanoaga o le fuafuaga o le lala o le Tulafono ma le Amiotonu 2026, 2031. Faatalanoaga o le fuafuaga autasi a le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga 2026 i le 2031. O paia ma mamalu o Samoa ua taoto a o se alaoo i le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai e faasilasila faaaloalo atu ai e faapea. Ua amata faagasolo nei faatalanoaga o le fuafuaga le lala o le Tulafono ma le Amiotonu 2026-2031 le Samoa Law and Justice Sector Plan 2026 to 2031. Ma le fuafuaga autasi le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga 2026-2031, Corporate Plan 2026 to 2031. E valaau atu ai ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o Samoa i susu mai ma tala mai aao. E faailoa sou finagalo i le faatalanoaga o nei fuafuaga le lala o le Tulafono ma le Amiotonu ma le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga. Ua faailoa atu ai i aso, taimi ma nofoaga o le a faatinoina ai lenei polokalame. O le aso Faraile 23 Ianuari 2026 i le 8 taeao i le maota o Apito Pisaga i Salelologa. Aso Lua 27 Ianuari 2026 i le 9 le taeao i le maota o le Toa Salamasina i Sogi. E talitonu o le a tatou auai faatasi i lea aso taupoina e faailoa ai sou finagalo aua nei fuafuaga taua mo le lala o le Tulafono ma le Amiotonu ma le Matagaluega o le Faamasinoga. Ma le faaaloalo tele, sainia e Papalii John Taimalelagi o le Taitaifono lala o le Tulafono ma le Amiotonu, o le Pule Sili po o le Resitala o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulafono o Tulaga Tau le Faamasinoga. O le faamanatu la mo tatou aemaise le motu i Salafai o le ta le 8 taeao nei na i le apita o Pisaga lea o le a fai ai lena faatalanoaga. E a toe faatalofa atu ai i le motu i Salafai. Faatalofa atu le afioga ia Tioti Veve Malagamali'i. Ia lea sa talanoa mai lenei taeao, ia o la e tapena ane ai lena faamoemoe. Faatalofa atu i le susuga ia Mailologa ma le latou aiga i ina i le afioga Vailoa i Palauli le motu tele i Salafai. Ia, fiafia lava foi e toe faafofoga atu i lou siufofoga i lenei taeao. Ia, lo maua le malosi, ia, ma le soifua, ia, mai lo tatou Matai Sili i le lagi. Ae faatalofa atu, afai o lena e te tau fou mai i lenei taeao, aua foi galuega amata o lenei aso ma lenei taeao fou, ia, e faimalie, aua foi e te soo gagau tele, i le aso Faraile lenei, oi. Ia, po o lena foi ua fou ane, ia, lou sa e tapena aua foi nisi o tapenaga o lenei taeao ma lenei vaiaso ua maea. Agalelei le Atua. O le aso i le tausaga 2020 na tapunia ai le taulaga Wuhan i na Sina. Ia, i le 99 miliona o tagata i totonu o lea foi atunuu, a o lea aai o Saina. I le taumafai lea ina ia tau faafoefoe le tulaga foi lele na aafia ai le lalolagi atoa ma le atunuu lenei o Saina i le faamai o le Koviti-19, o tau manatua mai le 2019 lea na amata ai ona aliae auga o le faamai lenei. O le igoa lena, lea na, o le mafuaaga lena o le igoa Koviti-19 po o le COVID-19. A o le le so i le tausaga lena 2020 lea na tapunia ai ia le ai lena o Wuhan. Ia, o le ai lea sa o i ai i le tausaga lea na tea, ia, i le matou malaga lea na malaga ai i ina i Beijing, ia, i Saina. Maua foi la le avanoa matou te malaga atu ai i le ai lea o Wuhan, o se ai toatele i latou o lo o nonofo ma aumau ai. Ia, a i ai foi la ma le vaega o le ai lea o Wuhan, na matou asiasi ai e i ai aiga foi e tulaga vulnerable, tulaga foi lea faaletonu le tamaoaiga. E i ai nisi o aiga, ia tai pei lava o Samoa isi aiga, o fale e nonofo ai ma vaega faapena. E i ai foi la isi aiga e matua e te alu atu e te vaai ua e pei ua e toe vaai ia Samoa i aso ia. Ia, e nonofo ma le sase tamea e vau le tagamea ia i le vai, i le vai taele. A, ua ou pei ua toe vaai ia Samoa, a, i aso ia sa o ia mo ia i taimi nei, ua seasea ona e toe maua se Samoa o toe sasa, se i tulou, o toe vau, a, ia, mea nei o tagamea i Vaitaele ma Vaitafe, a, ia ua tele lava ua vili le masini tamea. O le savalivaliga lena le ua amata ona i ai le soifuaga ma le olaga o Samoa. Ae ina ua matou malaga atu i le malaga lena a le tatou Malo sa i ai i le tausaga na tea nei i Saina, oh, e tilotilo ai la i tulaga na. Ia, ae o le tasi na o mea sa tutupu ia i nā foi atunuu, ia i le tausaga lenei. O le taumalaga atu lea ua 20 minute le ua tea nei le itula e 7. Faatalofa atu pe afai o lena e te mafuta mai lenei taimi o le taeao i e lau mau tumalula. Faatalofa atu ia Setu Moefaauo, ia a mafuta mai na i Brisbane, Australia. Ia le gata lena o Eteuati Tapumanaia, ia faapena foi le susuga ia Leapai Sonny Tuiletufuga, Sefu Manuia, watching from Sydney, Australia. O le aso ananafi ma le na foi ma le amataga foi o lenei vaiaso. Tele taimi na agai atu ai i i le malae vaalele ma i i le uafu ona o nisi foi o faamoemoega aiga. Ia, ma molimauina ai le tulaga o lea ua amata ai le galuega foi lena i Afega, i le va o Afega ma Malie i le latou auala laupapa. Ia, la foi la ua manatua foi o lea ua tatala le tatou auala foi lea lea e ui i autafa, le tatou auala alo lena. Faamoemoe ona o le fausia le auala laupapa fou ia i nai Afega ona o le tulaga foi ia aafiaga pe a ona i ai suiga o le tau ia i le tatafe o le vaitafe lena i nai Afega ma Malie. Ia ma te a malaga atu la i le aso ananafi i agai atu le vaalele ma le toe foi mai ia ua maea ona aveese le auala tuai i nai le nofoaga lena i Afega ma Malie. Faamalo atu foi i le konekarate o latou faatinoina ia lena foi galuega tele, ia aemaise foi o le tatou atunuu e le gata o Samoa nei, aemaise foi ia o i latou foi o lala ma papaaao ia i nā foi nofoaga. Ia aua o le toatele o i latou o lea e malaga mai nei i atunuu nei, ia mai atunuu mamao i nei i Samoa, ia o lo o i ai le faamoemoe ia i na i ai ni faamoemoe i le faaiuga o le vaiaso, ia ma latou ai foi lena tulaga, ia aemaise ia o tulaga o le foi ua amata ai nisi o poloketi tele o le tatou Malo. O lo o i ai le faamoemoe i le taeao nei o le a faapena ona faatasi mai ia sui mai le tatou Matagaluega o Tiute ia i le tulaga foi i ai nisi o tatou polokalame faagasolo e ao ona outou silafia ia tulaga foi o lo o i ai ia mataupu lava e tatau ona nofo malamalama ma nofo manino ai lo tatou atunuu. Ia, lea la i ai le faamoemoe i se taimi o le taeao nei taeao le 8 ia tatou faatalanoaga lena. A o le faatalanoaga e faatuina e faapea o le talanoa ma le tiute o le aso foi lea faava-o-Malo le Tiute International Customs Day 2026. A o lea ou te tau vaavaai atu i le faamoemoe e faapea to raise public awareness about International Customs Day 2026 and highlight the critical role of customs in protecting society in line with the assigned theme this year. The segment aims to educate viewers on how customs safeguard communities and at the border and celebrate the contributions of customs officers in marking International Custom Day. Na o lona uiga o le taumafai lava ina ia faatupulaia le tulaga o faalauiloa faalauaitele ia le tulaga o le aso faava-o-Malo tiute. Ma taumafai ai ina ia valivali mai ni tulaga taua o ni o ni tiute tauave taua a le vaega lenei o tiute i le puipuia ia o le tatou atunuu lautele ia ina ia ogatasi ma le faamoemoega autu po o le theme o lenei foi tausaga latou. O le faatalanoaga la, o le a faapena ona taulai i le taumafai ina ia aoao o tatou tagata ma le au maimoa, le au faafofoga. Pe faapefea ona fesoasoani tele ia le vaega lenei o tiute i le tulaga o le puipuia o tatou foi tagata ia i le tulaga foi lele o tatou tuaoi faava-o-Malo i le toe na ma le laina. O le vaega tonu lea, o lea latou te mataituina le tulaga o le saogalemu o tatou tuaoi faava-o-Malo, lea e tatou te maua ai ia i latou o lo o aumai i totonu faasolitulafono ia fualaau faasaina o le aisa, o laau faasaina, o a upega, e lē faatulafonoina i Samoa. A o le galuega la si vaega se e fai sina tele ma e fai foi sina taua i le puipuiga o le saogalemu o le tatou atunuu i tulaga foi ia i soligatulafono faava-o-Malo. A faatalofa atu i le susuga ia Fereti Talalelei, manuia le polokalame uso from Modesto, California, Amerika. Faatalofa atu, faatalofa atu i le foi vaega o le taeao le susuga Fereti. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama le foi vaega o le taeao. O lea e ua tele ina maua ia iuga o suega a le fanau. O lea foi e matau atu e toatele i latou o lea ua fiafia ina ua maua suega a le fanau i le latou result i lenei tausaga 2026. Aemaise latou lea na nonofo i le sue le pepa o le suega 2025 le vasega 12. Nisi o i latou ua latou faafetai i le Atua ona o le o le o le manaia ia o iuga suega a le fanau o lenei tausaga. A foi foi e i ai foi nisi o i latou e aumai le pepa o le o le result lea e le o faamalieina ona o le mea sa naunau i ai ina ia oo i se tulaga maualuga. Aemaise lava o tatou, e tatou te vaai lava aua o le vaega muamua lava tatou tilotilo i ai o le UPY. Ia ona faasolosolo mai lava lea i lalo, UPY, ia sosoo mai ai ma le FOE, ia ma le isi vaega i lalo mai. E pei o i ina la e tau tilotilo i ai le toatele, ia, i se tulaga lelei e tatau ona taunuu i ai le iuga o le suega. A sau le tamaitiiti e UPY, e pei o se maualuga lena ua oo i ai. A, a sau loa le tamaitiiti e le o maua maka lea o le UPY, ona manatu lava lea o le toatele, e le o lelei, faaletonu. O lau fautuaga ma lau, ma lau faamalosiau mo tatou le fanau, pe UPY, FOE, a, ia aoga faatausisoifua, pe leai lava foi ni au maka e au i aoga nei, a o la e i ai ni maka foi le, aua mo le silafia, pe fai mai e te le au i aoga nei, aoga ia e tatau ona e au ai lea e faaaoga ai lau, a, i au mataupu ia e ave i tulaga o maka e tatau ona e ausia. Ona faapea lea o oe o le a le taliaina oe i nisi aoga. Po, tele, o le university, tele ia o polokalame eseese. E mafai ona ave lau faamatata eseese, lau faakamuta, lau faaeletise, lau uelo, inisinia, maligi, a, ma isi lava. Aua ne i gata ai lou taumafai. Manatua mai, te i ou fai atu lava lau tala lea. A o tapena ai lenei foi vaitau i le tulaga o tapenaga i le toe foi i aoga, ave i atu lau tala lea. Aua ne i sau loa le suega e te le UPY ona manatu lea ua e le ausia le vaega maualuga. O le tele o i latou o lea e UPY, e uma ane lava, e o atu i fale faigaluega, toe galulue faatasi ma i latou e le i ausia maka tatau na o le UPY. O le uiga o lau tala. Lea ua alu atu i le UPY, afai e te alu atu i le UPY e ave i ai lau mataupu faafomai. Ae te i ua uma ane, ae lua faigaluega faatasi ma le fomai lea, ma oe lea ua e faigaluega as admin. Ia po oe lea as a, a foi, a accountant. A, tusa o oe lea sa le maua ou maka ia te ausia ai le vaega lea, e mafai lava ona pursue lau, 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 lau career e mafai ona e filifili mai ai polokalame eseese i Universite, pe afai na e tumau lou finau. A, aua e i ai le isi tagata e alu atu lava i maka maualalo ia, alu atu suesue suesue avanoa atu lava te i lava ua loia. Fai lau tala, e i ai le tasi o, o le a ou le taua le suafa, e i ai le tasi o tagata i le galuega lenei faasalalau na amata mai as an announcer. Sau lava le tagata lena announcer, alu i fafo, galue, aoga, aoga foi ia sa maua ai le tomai, maua lana faailoga faatusitala. Alu i fafo, galue ma faigaluega i televise tetele. Uma ane, agai ane fai lana pepa faaloia. Taimi lenei, o la e loia. A o le tagata na amata mai se, se galuega foi lele maualalo i se vaai a le tagata, announcer, tusitala, loia. A, tele ia o loia ia ua i ai i le taimi lenei, e le i amata mai, amata mai, alu sao i le suega faaloia pe na au ona maka le tele lava sa amata mai lalo, a o mo le ola taumafai. Tele foi ia na o isi ia te vaai ai e, a, te amata vaai atu sa amata ona, ona, ona officers ia mea tau, ia i foi la le isi faataitaiga lea. E i ai foi le tagata Samoa se tasi o alo ma fanau Samoa na amata mai as a police officer. Sau sau a agai ange a agai a, la ua loia. A, o le uiga o lau faamatalaga e faapena, a, aua ne i e manatu foi lele a, ua maualalo tele le tulaga ua le ikaika a. Afai o lea na uma lau vasega 12 le tausaga lea na tea nei, o lea faatoa amata lau foundations this year, aua la ne i e manatu ua gata ai i i. Afai e le, e le i manuia lau taumafaiga, na ou te fai atu ia te oe ma ou faamalosi ia te oe, a e amata mai i le, a, i, i le vaega maualalo lea, le isi 8 tausaga or 10 years, ua maualuga lava le tulaga e te oo i ai. A, e faapena, tele o, e ifo i nai a CEOs ma nisi o latou o lea ua, to, ua, ua, ua pala i tofiga maualuga a le Malo i Matagaluega eseese. E le faapea na tele o i latou sa tau amatamata mai a, agai malie ana i luga oo i luga. Aua ne i e manatu i le just the flink, the flick of the finger. Aua ne i manatu nga o le, le vaega foi lele nga o le, nga o le, nga o le fiki ia o lou lima e maua le mea la e te manao ai. Ia e manatu foi le ia e silasila mamao long term. Aua e faapena le soifuaga ma le olaga le ka ke manao le mea foi lele nga o uma nei taeao faigaluega. Fai le isi fai lau tala i le mea lea. E i le isi fan, e i nisi fanau uma na whāu mai i whaailoga maualuluga mo le so o se universite. Sau loa le faigaluega, sau a, so their expectations after you study, uma na latou saili i the master o te latou tikili. Ma le latou faamoemoe, na o mai lava faigaluega loa as a principals, ACOs. Tele o i latou e mai amata i seniors, officers, ia po officers. Manatua mai, ona o le i lo latou mafaufau foi lele, pe le o fetaui ea ma lau faailoga lea na ou sau ma. A o le faatoa uma lena o le olaga ma le soifua aoaoina. Sau loa lea amata mai le officers, uma fai le interview officers, ia or seniors, o tele lena o le tatou. Ni manatu lava lea ua faapea, e le fetaui le galuega leaga o lea. E mo lou silafia whanau, a, na o sina vaega foi lele ou te tau faamalosiau ai mo tatou. E te sau ma lau faailoga maualuga, e le sau loa e amata sao loa i luga as ACO or CEO. A. E te sau, e i ai le mea e tau o lou sau ma lau faailoga, e tatau ona o faatasi mea e lua, skills and experience, or knowledge and experience. A, e le faapea nga e ke sau nga o lau, nga o lau knowledge faaleaoaoga, ona alu ai lea nga o ia. Aua e ese le tulaga o lea sa e aoga, a, la e sa e aoga, sa e aoaoina mea nei. But i le mea tau tomai, experience i le faatinoga o le galuega, e te le i ai muamua i se galuega. So o le ala lena e tāua ai. O le vaega lena e te ua e manatu ane a, ua sau loa lea. Leai. Ae vaai nei mo le tagata foi lea na amata mai experience. A, amata mai lava pea, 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 oo i luga. A, e tai faapena le faasologa o si a tatou amio. A, o le faamalosiau mo tatou le alo ma fanau o le tatou atunuu. Aua ne i fati, aua foi ne i fiu lau taumafai, ia pe afai e aumai e faaletonu lenei va, lenei foi tausaga i le tulaga o lo o i ai ia tatou iuga o tatou suega. Ae faatalofa atu ma faamalo atu i le vasega foi o faiaoga, ou te manatu o lea foi ua amata ona tapena le toe ae ia o nai fanau, a o lea ua toe ae ia faiaoga, pei foi ona i ai lena vaiaso ma lenei vaiaso ua amatalia, a lenei foi vaiaso ua faaiu, lea ua toe ae. O le aso 27 e tele na ae ia aoga le fanau, aemaise o aoga tumaoti ma aoga ekalesia. O le aso 2 o le masina o February, ia, lea i ai tapenaga mo aoga uma lava le tatou Malo. Ia, afai ua maua le pili aoga, tea, a, lelei lava le fai ma faatea, aua e te toe kapa atu i le isi taimi na o sau o le faalavelave lea ia ma se isi mea e te kapa i ai, kapa loa i le pili a le aoga, pili aoga a nai tamaiti. A, oo ane loa i le taimi ua lata ina ae aoga, ua faaletonu. A ua maua loa le pili aoga a nai fanau, faatea loa. A, lana lesitala, ofu aoga, vaega uma faapena. Ae tatou faatalitali, o le a se tala i le tatou NPF, lea na saunoa manino le Afioga i le Palemia, e le o toe mamao. O le saunoaga a le Afioga i le Palemia, e le na o le NPF lea e faatalitali i ai. O lo o i ai foi isi faamoemoega, faamoemoe a le Matagaluega, a le Matagaluega Tupe ma le tatou Faigamalo faamama-avega mo alo ma fanau, tatou talia la. A, te i ua oo i le vaiaso lenei, po o le vaiaso fou, ia, ae aumai loa se tala fiafia. Tatou te fiafia uma. Ia, te ua, ua, ua nei, a, nei tatou te le iloa le mea lena. A, aua o le vaiaso fou lava e aoga le toatele. I te ua oo nei, ae fai se, a, aumai se faasilasilaga, ia, ia ona tatou fiafia loa lea ma tatou sami le amataga o lenei tausaga. Aua e fai lau tala i le tele o le mau faalavelave. A, e le mafai ona tatou lalafi pe mafai ona tatou sola ese ai. A, ou te fai atu le mea lenei o le faalavelave, pe e te alovao, pe te aloalovao ae i fea, pe e te sola i fea, e le mafai ona e sola ai, e kuli atu lava oe le faalavelave. A, a o le mea foi lenei o le faalavelave, ia, e le o se mea foi lele alii e tatau ona mamafa ai lou mafaufau. O au ma lau fai faalavelave, lau fai atu sao lava lau tala. O le matou foi ia aiga, o le matua tele o le faalavelave. O au la ma lau ia ma lau ia metotia i le faiga o nei mea o faalavelave. Na ona ou faalogo atu lava i le mea foi lele, sau faalavelave i le taimi e tasi, ona ou tilotilo loa le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. A, a ou vaai atu i lau faasoa e le au le faasoa, ona ou tilotilo loa lea i se isi vaega e mafai ona ave i ai lau faamuamua. A sau le faalavelave faapea o le faalavelave e le mamafa tele, ia ona faapea lea, ia na o sina mea e maua. A sau le faalavelave ou te iloa ua matua faaletonu lava, ia, faigofie lava ona ta fai atu i ai. A, malie, ua le fetaui foi fuafuaga o le tatou faalavelave ma tulaga foi o le faasoa. Se isi taimi, a, o le tele lava la o mea, o faalavelave ia ua, ua oo mai i lenei taimi, e sao tupe, a, ia, po o se lalaga, ia, po o le tupe foi ma le lalaga. Tele lava la o taimi, ia, e maua loa la le mea foi lele ua leai se tupe, ona talu loa matua saili lava ia maua se lalaga. O le a le ituaiga lalaga, po o le lalaga foi e kaisua, o le lalaga foi lele, a, po o le a le ituaiga lalaga i Toga. Ia, ona ave lava lea o le ietoga, tau ina tau ane ai. A, a ua leai se tupe, a o la e i ai sina mea e tau ina tau ane ai. A, ia o tatou ia, e faapena lava le soifuaga ma le olaga. A, ia, a o lau ia tala mulimuli, aua ne i e safa ona o faalavelave. Ia, ae lelei o le a tatou se atu se tatou faafiafiaga lelei foi vaega o le taeao mai ia Isaia Lameko ma le pesa fai mai a Rasi mai Lepanona. Loto momomo. leai se tasi e tali mai se fanoga. Loto momomo alofa mai, faamagalo mai au i ou ina vaivai. Ave alofa mai ua ou leai, aua le tuua au, alofa mai. Le maamora o momoga, e se gataua fiafi o manaoga. Le maamora e ua sola, ai se ao lou alofa pe au se pologa. Loto momomo alofa mai, faamagalo mai au i ou ina vaivai. Ave alofa mai ua ou leai, aua le tuua au, alofa mai. Mataimane o saafiafiga, ua faigatae nei o au filifiliga. Tausao mai po ua malouita, tu mai lou lima o lau penina. Loto momomo alofa mai, faamagalo mai au i ou ina vaivai. Ave alofa mai ua ou leai, aua le tuua au, alofa mai. Loto momomo alofa mai, faamagalo mai au i ou ina vaivai. Ave alofa mai ua ou leai, aua le tuua au, alofa mai. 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 Le masina punifaga, le fetu faamao malaga, le lao soea, po o fea ea le tapu i tea. Momoli se ulu alofa, talufuna tanofo pologa. Aami atu o le la'i Se i te fai sautali Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa I tai masa. E le mafai e vai e tele Mangalu o taufa a fefe O na tinei au le alofa Se ua utu ele e Po o le samilo loto Ma le mao filifili sosolo E sili lava o le toa Na te pule au lona loto Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa I tai masa Ta te nofo lava ai olo Nei molia i nuu malolo A o le alofa ua moni E mumu ai le toto E mumu ai le toto Talu le alofa ua mafana Le tausalana a au lava A o lenei ua fanoloa A o lenei ua fanoloa A o lenei ua fanoloa I tai masa. If you wanna go out tonight, so don't be so shy. Make up your mind. I'm gonna be there right away. If you come home, baby, I will be the one that you need, the one that you see in all your dreams. I will treat you like a queen if I could be your king. Girl, you know it feels so long. I'll be loving you so strong. We like reggae, reggae, reggae. and kiss your lips. Feel that hot reggae beat. Honey, I love you and I feel alright. If you wanna know the truth, let me tell you something true. Real reggae, reggae, reggae tonight. Baby, don't you ever stop. The reggae party is getting hot. Honey, I love you and I feel alright. Girl, I got you on my mind. And seeing the sky will blur up your eyes. Baby, wanna hold you tight till the morning light. Yeah, yeah. Take my heart and take my soul. Please let me know if you love me so. Oh, oh. Everything will work out fine. Just singing along. Yeah. Girl, you know it feels so long. I'll be loving you so strong. Will I reggae, reggae, reggae tonight? Touch your body and kiss your lips. Feel that hot reggae beat. Honey, I love you and I feel alright. If you wanna know the truth, let me tell you something true. Real I reggae, reggae, reggae tonight. Baby, don't you ever stop. The reggae party is getting hot. Honey, I love you and I feel alright. The reggae Samoan boys, scream along with me. Sha, sha, Samoan Rastafari. The reggae Samoan girl, scream along with me. Oh yeah, oh yeah. Girl, you know it feels so long. I'll be loving you so strong. Will I reggae, reggae, reggae tonight? Faafeaga mai le suga ia Elika Tia. Reggae beat, honey, I love you. Ma le faafeaga na le Rastafari na ua. So 9 minute le tona tale o le itula e 8. Ia tale valu tātou se atu foi e tātou telefou. Ia mai vai whanua i lona toe faaselauina. E whaatalofa atu Tupai i le vaega o le taeao, malo foi le usu, malo foi le lagi mama. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le fogafoga fuatia ia i lenei foi taeao le Aso Faraile. Ia, viia le Atua ua mafai ona tatou aulia mai foi i lenei foi aso, le faaiuga o lenei foi vaiaso i tiute ma galuega si o tatou atunuu. Ia, talitonu, ia, o lo o faapena ona sologa lelei ma manuia foi. Ia, le uso ai o le toatele, ia, i tiute foi ma faiva o lenei foi Aso Faraile. Lenei ua tatou aulia mai le aso lona 23 lenei o lenei foi masina, ia, po o le lona 23 lenei o lenei tausaga. Talu ona tatou i ai i totonu o lenei tausaga 2026. Faamalo atu le tatou atunuu, aemaise foi o le tapuaiga mau nei tinā ma tamā matutua, ia, o le faapena foi ona maleifua mai ai fanuga lelei. Ia, fuatia o le usu mai foi i lenei taeao e fai lava sina, e moi lava o lea ua usu le toatele ae le i pisi tele foi. Ia, i le faaifoifo mai foi i si o matou foi pitonuu ia, aua o matou ia le i luga o le mauga. Ia, e agai mai foi i le tatou ofisa nei. Ia, e moi lava o la ua amata ona pisi ae le maua lava le poloka masani foi lele o le taeao. Ia, aua lea e pei lava o lea faapea seiloga e ae aoga. Faatoa maua lea o le poloka foi lele. Ia, ae leai, ua i ai foi lava isi taimi foi e ta sau maua mai lava ita le poloka. Ia, ae faamalo i le tatou atunuu, fautuaga masani lava ia. Ia, tautuana lau saogalemu. Ia, ma vaai foi se malu o le taeao. Ia, i le tulaga foi lena mo le fofoga taumafa, aemaise lava i latou o lea e inu fualaau. O ngai ai o ke ia le a foi, le faagasologa o fualaau a uso. A Dwayne. E, oi sole, ia lea lava e fai foi le atunuu o le inu, e leai ma ni fualaau o inua. E o le tagata lenei o le matua malosi ia. Sa oi kala tamaiti, o le tagata lenei matua mea lelei ia. Ia, ou te iloa se faamanatu mo se tauso matua ia Saleula. Ioe, ia, aemaise foi le tofa ia Maui. Tofa ia Maui. Tofa, aua pei o le aumatutua ia, ia, tuai ai la, Fai tala foi e masani pe o le au toeutaia, toeutaia ia o le tatou ofisa, le i ai ia Saleaula, ia aemaise foi o le tofa ia Mauisisi. Ia lea o koe kiki a o koe ia tafili pepe i luga o le fua. I le au toeutaia o le tatou ekalesia. E sao ai Petelo. O le toatele lea o le tou ekalesia alii. Vili mai nei le susuga ia Mai. O lea ua 23 ia aso o le tausaga lenei, ia lea na vili mai faamanuia mai le tausaga fou. Ioe. Ia lea na faapea mai ia ua fai sina leva o taumafai mai, ia au totonu o le pisi o le susuga ia Mai, ia lea faatoa maua sona avanoa e faamanuia mai le tausaga fou. Ke iloa e ua uma ona faamanuia le tausaga fou ia outou, ia Ia, ma valaau mai foi. Kiloaga ai o le tausaga fou lena mo le lua foi mafutaga ia ma si, ma si uso ia Mai. Ia, ae faamalo atu foi ia mau, e le i vili mai, e le i valaau mai mau malo. Na valaau mai mau malo i le taeao foi. Ia, vili mai lava foi ma faamalolo mai ma ia, faamanuia mai le aso. O le o le o le o le o o le kaka lea o mau malo, man. O le uiga foi lele o le faamatalaga ia mau malo. Uso o lea fakusa o kako a galuega e amata le afa lima, a mine lima, kako mai la ia kako koloki, ae kusa faatoa ka saofai lea la tapena le polokalame le ono, ae tagi le telefoni, ia soifua manuia ma le lagi e ma, ia po o ai, aemaise lava la ita, ia oe foi o lo o tu mai le foi, ia malo le soifua manuia, Faleasiu, ae ke fai mai, oi se malo kupa, ia fai atu, sole o amu ko uofo i lau vave. A o le kala lea, faapea ai a sui le 2026. 2026. Ae leai o le 25 lea 26 ia mau malo fai mai. Ia ke loa foi matou fai faatoaga e usu ai i le sau o le taeao fai atu ke ofo aka i kai. Faamalo ma faatalofa atu ia mau malo. O le isi tatou paaga ua le o toe fesootai mai ia o le susuga ia Faavela. Oi, ia. Ioe, ma si ona fanau. Ou te fia iloa po o a mai si loomatua. Ia. Ia, aua e pau lava le tagata lea ua ou iloa ma ou mautinoa e le o toe i nei i Samoa, la ua malaga ai. Ou te iloa po ua toe foi mai o le tina ia Lita. Ia, aua lea na malaga le tina ia Lita i atunuu e mamao. E talitonu foi, ia, o vaega o le asia foi o nai fanau, ia, aemaise foi o le asiasi atu i nai aiga. Faatalofa atu i le, e i ai se tasi o tatou paaga mai le motu i Sasae, e faatalofa atu ia Tasi, ia, aemaise foi o le tatou afioaga i nai Nuuuli. Ia, o le susuga ia Tasi e mafuta mai lava i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo, ia, i le nei foi vaega o le taeao, ia, i tatou polokalame, ia, aemaise foi o musika ma faafiafiaga sui fefiloai, ia, aemaise o le auaunaga a le tatou alaleo nei, ia, le 2AP, faamalo atu ai ia Tasi ma le tatou aiga i nai Nuuli i le motu i Sasae. E, o lea ua e talanoa mai ia Tasi ae le i leva nei ia na tuu i lalo le telefoni na vili mai Tasi ae oso mai loa i totonu o le potu. Oh, e. Ia, o la e faatalofa mai, ia, ma momoli mai foi lona alofaaga i le aufaigaluega. Faatalofa atu i Susuga Tapuala, lea faapea mai taeao manuia Tupai, faafetai mo le tautua i lenei taeao. Alofa i paaga uma faapea le alofaiva o si tatou atunuu mo le alofaga mo le ofisa mamalu faapea lau susuga. E le gata na o le susuga e Faafouina Tanielu, ia, o lo o mafuta mai nai o Tao e Aukilani. Ia, o le toatele lena o le mamalu o si o tatou atunuu lea i ai. Ia, o i latou foi o lea e mafuta ma faapena foi ona maimoa mai i le tatou polokalame. Ia, o nisi lava o tatou aiga i atunuu mamao, ia, o lo o faapena foi, ia, ona faafogafoga mai ma maimoa mai foi, ia, i le tautua ma le auaunaga a lau alaleo o le siufofoga o le atunuu. Ia, o lena, o nai talatalanoaga o lenei foi vaega o le taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, ae o lea o le a tatou see atu, ia, i le auina atu o tatou talafou mai Vaifanua. Aua ne i galo le talo 10 i le taeao nei, le faamoemoe o le a faapena ona i ai tatou talanoaga ma le Ofisa o le Tiute, ia, i nisi foi o mataupu, ia, aemaise foi o le faamanatuina o le aso faava-o-Malo o lenei tausaga 2026. Ia, le tatou Ofisa o le Tiute, ia, o le a mafai ona tusa atu ai tatou faasalalauga, ia, mai nei i le tatou pututu o faasalalauga le 2AP. Faatalofa atu, susuga i alii o aiga Faletegoai na e mafuta mai nai Alaska. Faatalofa atu foi, ia, i le susuga ia Anae Tui Taamaletoa, ia, o lo o faatalofa mai i le gata na o le susuga ia Fido Kitiwani Tulafono, soifua manuia, uso malo le tautua le atunuu. Ia, ma nisi o i latou e le gata o mafuta mai i nei Samoa, e faapena foi i latou o lo o nofo ma nopiai i atunuu mao o lo o maua le siufofoga ma le tautua ia le tatou falevalesi faasalalau o le 2AP le siufofoga o Samoa. E usi mai lau faafofoga i le tatou telefou mai Vaifanua lenei taeao. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. Ua manino le matalavai ma ua tafiesea ai manatu sese ua feaveai i luga o upega o fesootaiga. E faapea o le afioga ia Apulu Lance Polu, o ia lea o le a seei i le nofoa o le Sooupu o le Malo. E pei lava ona silafia o le tofiga lea na tauave e le afioga ia Nanai Taofiga Laveitiga Tuiletufuga. Ma e le i mamao atu na talia aloaia ai le Kapeneta lana faamavaega tusitusia, ma ua avanoa ai nei lea tulaga o le Malo. Na fesiligia e le vasega o Tusitala le afioga i le Taitai o le atunuu, ia Honourable Laulelemaalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, i sona finagalo e tusa o manatu ua tapisa e faatatau i le afioga ia Apulu ma le ono avea ai ma Sooupu. E le sao lea mau. O lea loma lau faatalitanoaga Peseta to silasila mai. Peseta is next on the line. Ia lea la toso mai le mea lea i luga e le i faia sa mautala ma lau whanau lea po o le a le latou finagalo. Tulou lava lea ua uma ona ou faafetai ia Nanai ma lana foi auaunaga. Ia, a e ta te o pea i le tulaga e leai lava se isi e faapea atoatoa. Momoli lau faafetai ona o lau auaunaga i mea uma. E sese lena tala. Ou te le i filifilia le tofa ia Apulu e avea ma press o le tatou press secretary. E leai, o lea e faasolo po o ai le tagata tonu e talafeagai ai latou o lo o faigaluega i le taimi lenei mo le faamoemoe. O le tofiga lenei i so o se paeaiga, e pau lea o le faitotoa e tatau ona ui mai ai faamatalaga aloaia uma a le Malo. E tatau foi ona mua'i uia mo so o se mataupu e fia faaali ai se finagalo o so o se tasi agai i le Malo. E finagalo le Palemia e tatau ona nofo malamalama le atunuu ma ia faalagolago tau lava o faamatalaga moni, ae e le o tala faatupu e faalua fesasi ma le mautonu ai fuafuaga a lo tatou Malo. Ua maea teuteuina i vaega e patino i le aganuu ma le siosiomaga o Samoa le laau avefua po o le baton a le tupu o Peritania ia Tui Taumeasina Toaiga o Tumua Salesale 3, lea na taunuu mai i lo tatou atunuu i nei masina ua mavae. Ma le feau taua ua faa-Peritaniaina Warm Hearts, po o le atagia lea i o tatou tagata o le agatausili o le loto alofa ma le agalelei, a o sauni atu atunuu ma territory e 74 o le taupulega. Mo taaloga o le taupulega e faia i Glasgow ia Iulai o le tausaga lenei, ua molimoli atu i ai e le tupu ana feau taua eseese ma laau nei e teu lava. Mo Samoa, o lea ua faamaopoopo e le asosi o taaloga sui o taaloga eseese i le atunuu. Latou te faatamoe le laau nei i nofoaga tu taulaga ua filifilia mo le vaiaso fou. Ae o le feau taua lea sau faatasi ma le baton mo le taimi nei, e taumafai e tagata e aua le aua le togia le lapisi i totonu o le sami, a, because o le, o le mea lea ua i ai tatou uma, o atunuu uma i le Commonwealth, ua tele lava le plastic, le uga ma le lapisi lea ua oo totonu o le sami. A faapea la ua e le mafai ona taofia le faaaoga uga, a, because o lea ua o le mea lena ua oo i ai o faguvai, o plastic plate, o mea uma faapena, but e taumafai e aua le oo oo i totonu o le sami le uga, because e uma ifo e ai i'a ma laumei, ia o tatou tatou o fagogota mai le i'a, ai ia tatou, ia toe oo iā tatou, ia o le mea lena e taua e aua le togia le lapisi i le sami. A o le taimi na aumai ai, e le i i ai ni lago ma ni teuteuga, a, o le na sau le baton, na lago faapea. A o makou tagata, na makou o keu le batten ma vali ai aka. Ae o aka uma ai, o aka o mea kāua nei o Samoa, o le faiga o le ifilele, ia o le siapo, ia o le o lagu ia ma le ma aka ia, o le aka o le gaualofa, ia ma Nuutele, Manumea, ia ma i'a ma laumei, o mea uma ia kāua le sami. E aua le tiaia lau lapisi i le sami, leaga e aafia uma ia mea ola ma kākou pe a le fai faalelei tatou lapisi. I le faatalanoaga ma tala fou mai Vaifanua na saunoa ai le taitai malaga mo le au a Samoa o le a malaga mo taaloga i Glasgow. O ata o le a pueina i latou ua filifilia, o le a faaoo atu i Glasgow e faaali i le taimi o le tala aloaiaina o taaloga o le taupulega i le masina o Iulai. O lea e taumafai e omai uma taaloga e tau faatamoe le baton. E leai se tulaga faapea mai e aumai se tonu na o isi taaloga ae taatia isi, leai. O taaloga uma e faatamoea le baton. E taumafai e omai uma tagata taaalo. Ae pau lava mea o le taaloga lea o le Commonwealth, e toalima sports le la o, but leai, o tatou uma lea la tatou te faatamoe le baton, because e taumafai e aumai uma sports totonu le baton run. Because e i ai le taimi e mafai foi e latou isi taaloga, e mafai foi ona o i fafo. O le a galulue faatasi ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga ma ana paaga, atoa ai ma le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave e Tutupu Faafuasei, faapea foi ma le Koluse Mumu mo le faamoemoe lenei. Ua maea faataoto le polokalame ma e i ai nisi o nofoaga o le a asia i le 5 aso, i le vaiaso fou e amata atu i le Aso Gafua, o le a faatamoe ai le laau nei mai le tupu. E pei ona silafia, e ui i le i ai o nai suiga i le faamoemoe, ae na mua'i faia foi le ituaiga lenei o faamaite le tupu o Peretania, ua fai i lagi le folauga iā Kuini Elisapeta le II. A maea taaloga o le taupulega e pei ona saunoa le taitai malaga, ona toe fo'i mai lea o le laau lenei o se suvania, ae o le aseta foi mo Samoa. Ua faamavae mai lona tofiga o le faiaoga o le au lakapi liki a tamaitai a le atunuu le Fetu Samoa, le susuga iā Jamie Seward. Na faamaonia mai se pepa faamatalaga mai le lakapi a Samoa, o le tausaga 2023, na tofia ai le susuga iā Jamie i le tofiga lea, ma amata vaaia ai le suiga lelei tele i taumafaiga a le au a le Fetu Samoa. O Jamie o se tasi o alii taalo i luga i le liki a Ausetalia, ma ua iloga i ana taumafaiga. O lona faamavae ai, o se faanoanoaga tele mo le au liki a tamaitai i le lakapi ona o lea o loo sauni atu mo le ipu a le lalolagi i lea foi taaloga i le tausaga lenei i le masina o Novema, lea sa tapena mai ai i tausaga ua mavae ma saofaga atu i ai. E ui i lea e talitonu Jamie ma lona faatuatuaga i lana au, o le a manuia taumafaiga uma i le faamoemoe ma ua momoli faapitoa foi le faafetai a le lakapi liki a Samoa aemaise le Fetu Samoa i le susuga iā Jamie Seward, lea na seei mai i le tofiga o le faiaoga ulu mo le Fetu Samoa. I tala mai le Pasefika, ua mafai ona faaliliuina mai i le auaunaga a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila. Ua tapa e le Ofisa o Leoleo o le atunuu o Fiti le fesoasoani a le vaega au a lea lava Malo ina ia tuu atu le latou tauau e vaavaalua ai i le foiaina o le faafitauli o le sao atu o fualaau faasaina ma ua oo i se tulaga faigata le tele o mataupu i lea soligatulafono. O le taimi lenei, ua le mafai e le Matagaluega o Leoleo i lea atunuu o le Pasefika ona toe tagofia na o ia nei mataupu, ona ua maua, o loo i ai foi malu o lea Malo ua auai i le soligatulafono lea, ma ua i ai le masaloga, e le mafai la ona taunuu i se lelei fuafuaga, e tapu loa le toe faaaogaina ma le vaaia o nei fualaau faasaina i Fiti. O le a taimua pea le Matagaluega o Leoleo i le mataituina o le faafitauli ma osofaiga e fia faia, ae o le a fesoasoani i ai le vaega au. Ua pepesi faafaamai i lo tatou itulagi lea soligatulafono o le faatauina, umia, fetufaai faanana, atoa ai ma le faaaogaina o fualaau faasaina. O le tausaga ese lenei le fuafua ai o le Palemene a le Atu Kuki ina ia faagasolo lana fonotaga i totonu o aso e 31, a o le i faataapeina le Palemene mo le faiga palota tele a le atunuu. Ua faailoa o le tausaga ua tuanai, e oo atu i le 21 aso na faia ai le fonotaga a lea Palemene, ua sili atu ai nai lo aso faatulagaina e na o le 14. Ae na taua le tele o galuega na ausia i le tausaga talu ai, e ui i le le lava o alagaoa na faaaogaina. O le luitau tele i le Fono Faitulafono a le Atu Kuki, o le le lava lea o le aufaigaluega, aemaise Komiti Faa-Palemene. O lona uiga o lea o le a toe tilotilo i se auala e faaaogaina ai paaga o lo o galulue faatasi ma le Malo, e faatupeina se fesoasoani e faafaigaluegaina ai nisi tagata e faataunuu galuega e tatau ona faia mo le Palemene o le Atu Kuki. Ma tala faaiu mai le Pasefika ua faaauau i auaunaga tau faamasinoga le aafiaga o le utiuti o le faasoa tau seleni a le Atu Mariana i lana paketi o lenei tausaga faaletupe 2025/2026. O lea ua manino ua faasalalauina, e le toe tatalaina le Ofisa o Faamasinoga i lea itu o le Pasefika mai le itula e 12 i le aoauli seia oo atu i le itula e 5 i le afiafi o Aso Faraile vaiaso taitasi seia toe maua se isi faaiuga. Afai foi ae oo i Aso Faraile o lo o avea ma aso malolo a le atunuu atoa, ona faatino loa lea o lea tulaga i Aso Tofi e faamuta ai le auaunaga so o se potu faamasino i le itula e 12 i le aoauli. O le masina nei foi na faailoa ai le tuu i lalo o itula faigaluega mo le Fono Aoao Faitulafono a le Itu i Matu o le Atu Mariana, faapea la latou saofaiga mo tupulaga talavou o lo o fai ma sui o fanau talavou e faaali finagalo i le Fonousu. O le faamoemoe ua faia ina ia mautinoa e le o tele itula faigaluega o tagata faigaluega o lo o maumau le lē totogiina. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma si o tatou atunuu aemaise foi o le alo atu i le faaiuga o le vaiaso. Ua faafofoga le tatou atunuu i tatou talafou mai fanua e pei ona tapenaina e le vaega o talafou fofoga na atoa lelei o Matauina Sako. La mafai ona faafofoga i le taeao 12 i le aoauli o le aso. 12 minute le tea le 8. Ia, tatou polokalame faagasolo i le tutu ma le 2B siufofoga o Samoa. Ia pei ona ia na faasalalau tuusao mai le po tutu faasalalauga i nei i le peninsula i Mulinuu. Le foi ua faatasi mai le sui o le tatou faleloa mo faatoaga i nā i Vaitele faapena foi e ona lala i Fugalei ma Salelologa ia aua foi i nisi o vaega taua o le auaunaga e tatau ona silafia ia lau foi faatoaga aemaise le malu tele o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia le lau soke lenei vaega o le taeao, ia malo foi le usu, ia faamanuia foi le tausaga fou o le fakaka koe feiloai lea. Taeao manuia i lau Afioga Folasa, ae le gata foi i lea, ia manuia le tausaga fou i lau Afioga. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei itula o le taeao, ia, i polokalame masani, ia, Faleloa Faatoaga, ia, ma le 2AP, ia, po o le TV9 i taeao o Aso Faraile o ia, o vaiaso taitasi. Ia, o le vaiaso na tea, ia, sa faapea ona faafogafoga le mamalu o le tatou atunuu i le tatou faapitoa o lo o faagasolo i le taimi nei. Ia, o se taimi mulimuli, ia, ona toe faagasolo atu lea o le tatou faapitoa, ia, i lenei taeao, Ia, ae o lenei taeao, ia, e faatalofa ma ofo alofa atu, ia, le polokalame, ia, ma le faleoloa o faatoaga. Ae le gata foi lea, ia, o paaga masani, o i latou foi o lo o tuuvaa atu aua latou faatauga i lea aso ma lea aso, ia, faatalofa atu, ia, i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. Ae le gata foi lea, ia, o auauna totofi a le Tama Falelagi, o lo o faanonomanu i lea nuu ma lea nuu, ia, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia, i tupulaga, ia, ma i tatou uma, ia, faatalofa atu, aua o i latou nei, ia, o lo o le gata na taimua i le latou foi pitolaau, ia, a ua oo foi lo latou auaunaga, ia, i le tautuaina lea o nuu, e ala lea i faatoaga, ia, e oo foi i faigafaiva, ia, ua nisi na tulaga ua oo i ai lo latou foi fesoasoani i totonu i tupulaga i nuu ma afioaga. Fosa. Ia, pei o le tulaga lea e faafetai ai foi ia le pitolaau a foi a nai faafeagaiga. Ia, o le gata i le faitauina, ia, ma le aoaoina o le Tusi Paia ma le ia, a ua oo foi i le tautuaina i le itu faletino, ia, o tatou aiga. Ia, aua e leai ia ma se nuu o le tatou atunuu e le o tupu ai lena tulaga. A taimua o tatou faafeagaiga i le tauasuina o le ipuvai o le ola, ae le gata foi i lea, ia, o tatou o mea toto, aua le atinaeina o tatou nuu, ia, ma afioaga. Ia, pei o le tulaga lena e faatalofa atu ai, ia, i le tatou polokalame, ia, i lenei itula o le taeao. Sao lelei lava, ou te faamoni lava foi i lau saunoaga i le vaega o le taeao i susuga i faafeagaiga. Tele ia o faafeagaiga e tetele atu maumauga o faafeagaiga alii i tagata o le nuu. Sao lelei. Ioe, aua o lau foi na ia i le matou foi ekalesia ma le matou foi nuu, ia, e fai lava foi le faatoaga ia a nai susuga i faafeagaiga. E ui lea, ia, faamolemole Soke, ia, se i fofola mai le tulaga o lo o i ai ia nisi o vaega taua, aemaise ia o nisi foi vaega o le tatou tutu ma le auaunaga a le tatou faleoloa. Ia, e faafetai lava mo le avanoa, lau Afioga Folasa. Ia, i le tautua lava ia a le kamupani a le faleoloa o faatoaga, ia, tatou talanoa loa i faleoloa o faatoaga, ia, o le faleoloa mo faatoaga a le mamalu o le atunuu. O le tautua lenei e le mafai ona tuuina mai se oloa e mafai ona le faamalieina ai le mamalu o le tatou atunuu. O oloa uma e matuai faamalieina ai lava le mamalu o le tatou atunuu. Le gata i meafaigaluega, ia, i tua tatou hardware, software, ia, le gata foi lea, ia, o le itu foi o le tatou garden tools, ia, o lo o faagasolo ai. Ia, e le gata foi lea, o le itu foi o le tatou vailaau, ia, o lo o faagasolo ai le tatou, i lo o faatauina atu e le faleoloa faatoaga. I le itu la o le tatou vailaau, aua ne i galo i le faleoloa, le mamalu o le tatou atunuu, le aufaifaatoaga, ia, lea ua matuai tele ma le anoanoai i le tatou ofigi. O le vailaau le pei sa tulimatai lava le mamalu o le tatou atunuu, aua le puipuiina mai o tatou o laau toto mai i iniseti faalafua, pei o tatou kapisi Saina, o tatou kapisi lapotopoto, o tatou lettuce e totoina, ia faapea foi ona atiatiina e manu. Ia, lea ua matuai fau le tatou ofigi, ia, po o le tatou ofini, ia, o lo o faatauina atu i so o se lala, i Vaitele, Fugalei, e gata foi i le motu tele i Salafai, Sua nei, ia, aua le faatauina o le tatou ofini. O le tatou vailaau foi lea e vave tele lona alu, ma lona faatauina. Aua e 20 lita o le vai e te suiina ai le tatou vailaau nei, ona fagaina ai lea o tatou foi laau toto. Ae o le tatou vailaau foi lenei o le ofigi, e mafai ona e faaaogaina, e fagaina ai ia o tatou fai. I le taimi nei e mafai ona faaaogaina, e faga ai lalo o le aa o le fai, ma toe faga i luga o le tumoa. E puipui mai ai o tatou fai, ia mai iniseti faalafua. Aua i le taimi nei, ua matuai tele lava le faamai o le fai o lo o faapea ona oo mai totonu o le tatou atunuu. Manaia le fua o fai, ae a oo loa i le taimi ua amata ai ona faasolosolo ona lapoa le fua, ona e i ai loa lea o tulaga o le maimaia o le fai. Pei o le tulaga lena e le isi aoga lena o le tatou ofigi. A faapea la e te faaaogaina le tatou ofigi e faga ai lau fai, ia na o le 10 lita la le vai e mafai ona e suiina i ai. Ia, mo le malamalama tele o le atunuu. A faaaogaina le tatou ofigi e fana ai tatou laau faisua, ia, e 20 lita o le vai e te suiina ai le pepa e tasi. A e faaaogaina e faga ai le fai, ia, pe puipuia mai lau fai, e na o le 10 lita la o le vai e te suiina ai le tatou ofigi nei. E le lau susu atu pea, faatau lou ofigi a faapea na i ai se faamai o lo o tupu le fai. Aemaise lava lalo o le aa, ma luga o le tatou afo le fua o le fai. Pei o le tulaga na e patino i ai le tatou ofigi, ia mo le puipuia ma le tapeina ia o iniseti faalafua, ia aua le afo e taumafai e le petia le tatou le isi foi mea e tua ai ai. Pei o le tulaga na e i ai le isi tatou vailaau nei. Faamolemole Soke Lavefau o saunoa i le tulaga lea o le tatou vailaau lea e faafia ona fana, o le a le umi o le fai ma faga pe tasi lava le fagaga, ia pe afai o le fai. Ia, i le tatou vailaau nei, e tasi lava fanaga. Tasi lava le fagaina ia i le tatou fai, aua o le taimi e te fagaina ai i le tatou fai, ia e mau ai lava lona malosi, e le mafai ona toe alu ese. Ia, a uma foi la le fua lena fai la amata ona toe fua le isi fai, taimi foi la lena e toe apalai ai. Ia, i tatou fai, ia ae le gata foi lea, o le tatou laau toto. Ia, na le isi la tulaga, e i le tatou vailaau lea faapea ona sui faatasina. Le sa foi sa tuuina atu foi i le vaiaso lea na tea, o le tatou Aqualine, ia, po o le tatou sticker, e mafai ona e faaaogaina faatasiina le Aqualine ma le sticker, aemaise lava tatou laau ia e te fagaina, ae fui soo. Manatua e fagaina na o le vailaau nei i le kapisi, o le taina o le kapisi. A e tago e fui, e i le taimi e 3 a 4 ua alu ese le vailaau mai le kapisi. Ae a faapea la e te faaaogaina le tatou sticker, e umi lava la na e faaaogaina, e oo lava i le taimi e fafai ai mo le taumafaina, ia, o lo o mafai ona puipuia lava le tatou laau toto, ia, mai le faaaogaina le tatou sticker. Ia, ae le gata foi lea o nisi o tatou vailaau foi o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia, e pei o le tatou Attack, ia, o le isi foi lena tatou igoa o le tatou vailaau, ia, e o lua lava ma le ofigi. Ia, le tatou Attack e fai sina malosi tele e isi ituaiga iniseti e mafai ona tapeina e le tatou Attack, lea o atu e tau foi tau faatamaia o tatou laau toto. Gata foi lea o tatou Purathon, ia, o lo o i ai ia o latou faailoilo, latou faitauina, ae le gata foi lea, ia, ma lona faaaogaina, e lelei pea tatou faitau, ia, aua o tatou lava ia nei mea o Samoa, tatou lava ia lea natura, o le mai lava o le vailaau, faalogologo i le ituaiga fuaina, ona faaaoga loa laia lea. Ae manatua lelei, o le tatou vailaau nei, o lo o i ai le ona faatonuga i luga mo autafa o le tatou vailaau, e i ai ona faatonuga, ona fua faatatau, e le gata foi lea o tulaga foi mea tau o gear safety, e te faaaogaina, ia, mo le apalaiina o le tatou vailaau. Manatua, ia, o tatou lava ia o le faaaoga lava o tatou lima e aunoa ma ni totigelima. Moni, moni lava. Ae o le fautuaina ai le mamalu o le tatou atunuu, ia, ua i ai tele lava faamai eseese la ua i ai i le taimi lenei. E le gata foi lea, ia, o nisi foi o tatou e poia lava i le pipii atu lea o le vailaau i le tino. Lea la e avatu ai le fautuaga i le mamalu o le tatou atunuu, o lo o maua foi i le faleoloa faatoaga, ia o tatou gear safety mo le faaaogaina, ia o tatou vailaau, e gata i tatou ovalola, ia, o le tatou totigilima, ia, e le tatou PVC, e le mafai ona oo i se isi sui totonu o ou aao, ia, mo le faaaogaina o tatou vailaau nei. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o le tatou fetalaisa, ia, o tatou laau toto, a faapea na te silasila atu i le tatou laueleele, o lo o faaaogaina soo ai i taimi uma, uma ona fai le kapisi, toe toto, toe fai le kapisi, toe toto. A o lena la tatou fetalaisa, ia, o lo o faatauina, ia, i le faleoloa o faatoaga, aua o tatou fetalaisa e fesoasoani lea i le tatou palapala mo le faaolaina leleiina, ia, o tatou laau toto, ia, maua le tatou hydro, e faaaogaina ma le tatou kapisi, ia, so o se ituaiga laau taumafa mata po o, ia, laau faisua. E le gata foi lea, ia, le tatou NPK, faaaogaina i o tatou fai, a faapea o lena ua amata ona ela le ola o le tatou fai, ia, faaaogaina le tatou NPK, ia, fai ma togi ai ia tatou fai, o tatou koko, e le gata foi lea, ia, o laau foi ia laau ola tetele, e le gata foi lea, ia, o le tatou urea, ia, le tatou urea lea, o le pau lava lea o le fertilizer e mafai ona e sui faatasiina i le vai, ona faga ai lea o laau toto. Le gata ma fesoasoani i le tau malu ai o le laau, ia, e fesoasoani foi lea i le e mafai ona faaola leleina. Ia, pei o le tulaga na i ai o tatou vailaau, ia, o tatou fertilizer, ia, o lo o maua i le faleoloa faatoaga. E gata foi lea, o tatou fertilizer, maua le tatou 20 kilo, ae maua foi le tatou tasi tilo, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu, ia mafai ona faafaigofieina, ia, ma le faiga faatauga. Ia, ae le gata foi i lea, ia o tatou seeds, ia, po o tatou fatulaau, o lo o maua se ituaiga fatulaau, ia, i le faleoloa faatoaga, tatou fatu melegi, maukeni, e gata foi i lea o kukama, kamako, ia, ma so o se ituaiga fatulaau. Ia, mo le taimi foi lenei, ia, o aso ia a Folasa, aso ia a aumai lau fatulaau ae faamiliina i luga o le palapala, faigofie ia ona ola. Taimi lenei, ailoga o toe ola se fatulaau i le taimi lenei i luga o le palapala, le tatou palapala i le taimi lenei. Ia, ua tuuina mai foi e le faleoloa faatoaga ia le tatou taga palapala e taua o le Black Magic. Ia, o le uma lea sikiua, faavailaau, e fesoasoani ai i le tatou fatulaau, ia, mo le faaolaina, ia, mo aua foi le fofoga taumafa o le tatou atunuu. Ia, aua e leai lava se vaega, ia, aua na matou, e i ai foi le matou falelaau o lo o fai i le taimi nei, aua le faamiliina o laau nei. Ia, o le taga palapala lava lea lea e faaaoga ai nei. A susu tagata ma le pepa fatu alu atu fai mai, e le ola. E le ola. E le ola le fatu. Ae a susu i gauta i le matou falelaau, ia, o le pepa fatu sa ia susu mai ia, o la e, o la e matuai ola la usiusi i o i le matou falelaau, ia, i le tuafafine ia Sia, ia ma lana ia foi aufaigaluega, i le faamiliina lea o fatulaau. So o se ituaiga fatulaau o lo o i totonu o le faleoloa faatoaga, o lo o mafai foi ona matou faamiliina. Aua foi le silasila i le malu o le tatou atunuu. Ia, pei o nisi na o tulaga a Folasa, ia, mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Ae aua ne i galo le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o faagasolo ia le tatou faapitoa, lea sa taumafai atu ai i le taimi ua sola. Ia, i le vaiaso foi lea na tea, ia le tatou faapitoa, lea sa amataina i le aso Gafua o le vaiaso nei. Ia, o lo o faagasolo pea le tatou faapitoa nei e tau i le Aso Toonai. Aua ne i misia lou avanoa, ia, e te e fai ai au faatauga, ia, i ni oloa foi o faapea ona matou tuuina atu se tau faamama avega mo le mamalu o le tatou atunuu. Ae gata foi lea, e tele lava ina tulituli matagau e le tatou mamalu o le tatou atunuu, ia o tatou oloa, ona e fai si agata, toe malo, ia, o tatou oloa o lo o faatauina. Ae manaia toe ina faapitoa faapenei, ia, maua ai lou avanoa e te faatauina ai le, ia le tatou, ia i tatou oloa. Faataitaiga la a Folasa, ia o le tatou pou, pou ono, ia o le steel post 6 ma le steel post 8, ia futu. Ia faataitaiga o le steel post 6 futu, a e faatauina le pou e tasi, e $36 e te faatauina le pou e tasi. Taimi lenei, a e faatauina le pou e 10, 10 e na o le 288. Lona uiga, e 20% e toesea mai i a foi, i tau masani. E le 10 pou agai i le 29 pou, e 20% e toesea mai le tau masani. Ae a 30 loa pou agai i luga, e 30% e toesea mai i tau masani. Ia, faataitaiga lava lena o le, a faapea la e 30 lau pou, pou ono, na o le 756 tala ae i le tau e te faatauina ai le 30 pou. Le tau fou lea. Ia, le tau fou lea. Ae o le tau masani, e afe ma ona tupu e te e tele, tele le, manatua foi 30%. 30% le toesea mai i ona tau masani. Ia e faapena foi le tatou pouvalu. Ia, aua o le pouvalu e $38 le e te faatauina i le pou e tasi. Ae a faatauina pou e 10 agai i le 29, ia, e 10, 20% e toesea mai i lona tau. Ae a 30 loa agai i luga, ia ua 30%, ia, e toesea mai lona tau masani. Ia, ia au lava ia, o le 30 agai i luga le mea e lelei lava le onosai i le mea la e a foi, e tele lona, tele lona pasene, toe tele foi lona faamama-avega, ia, i totonu o tatou aiga. Ia, na foi ia isi seleni e faatau ai se isi mea aoga. Ia, mo i latou lava o lo o faia o latou lafumanu, ia, o le avanoa lenei. Aua e uma loa le Aso Toonai o le a sau, toe foi foi lea i le tau masani. Toe foi foi le 38 i le pou, ia ma le 36, ia, i le tatou pou. A o le aoga foi o le tatou faapitoa lenei, ia, maua ai lou avanoa, ia, e te faatauina ai o le tatou oloa nei, aua o le tatou oloa e matuai malo lava toe agata. Toatele le malu o le tatou atunuu, ia, o lo o molimauina foi ma faatauina ia le tatou pou nei. E le gata foi i lea, ia, o lo o i ai foi le tatou faapitoa mo i latou o lo o fai ia taifau se i tulou. Ia, mo tatou fusipau foi ia i o tatou taifau. Ia, o le isi lena tulaga o lo o faagasolo ai le tatou tatou faapitoa. Aua o lo o i ai o tatou fusipau na e 20 milimita, ia, ma le 25 milimita, ia, 58 sentimita, ia, lona tele, ia, ua e 70, ia, ae 30%, ia, la ua toesea mai o latou tau masani. I latou e, le tatou fusipau nei, e le gata ona malo, ae i ai lava lona uamea na i luna e manatua e ke latou kilipa ai ia le, ia le, e loka ai le taifau mai se mea vaega. Ia, a ua fai la e te manao e toe tatala, ina latou foi lea e toe tatala, faigofie. Ia, po o le tulaga na o lo o i ai ia o tatou dog collar, ia o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia o lo o faagasolo ai ia le tatou faapitoa. Ia, ma le tele mai o nisi o tatou oloa, ia le gata foi lea, sua nei i luna o le tatou upega tafailagi, po o le page o le tatou faleoloa faatoaga, ia na o tuuina atu ai le atoaga ia ma o tatou oloa o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa ia i le lua vaiaso lenei. Maea loa foi lenei lua vaiaso, ia tatou te le toe iloa pe toe faaauau, ia po o le mea o le a gata i le Aso Toonai. Ia gata foi lea, ia nisi o tatou oloa, le tatou board kata, ia po o le tatou kata lea mo le tatipiina o tatou uamea, po o ni mea malo, ia o lo o faapea ona faaaoga foi i nisi o galuega, ia a o lea ua maua le tatou faapitoa nei, ia mo le faatauina atu mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia ma le tele ma le noa'i o nisi o tatou oloa, ae le gata foi i lea, ia o le tatou into care, po o le tatou trap lea e mafai ona pueina ai le namu ma tape ai le namu. O lo o faaalu foi le tatou faapitoa lenei. Aua ne i galo, e se taua le tatou le foi mosquito trap lea. Ia, e mo le mamalu o le tatou atunuu. E le mafai ona faaleagaina, fai si umi tele ona faaaogaina. Pau lava le mea e te suiina, o lau vailaau. Na le uma lava ona tatao, aua e tuu ai le vai, e i ai ma le tainamu e faalalata ai namu. Ia, aua e pei o le tulaga lava lena, e i ai lona tainamu e sio i totonu, e o atu namu ma tutu ai, ia ma tuufua ai, ia ma pepe ai lava i totonu o le tatou mosquito trap lea. Ia, ae avatu fua la le vailaau i le taimi muamua pe a e faatauina. Ae alu atu lona lua, ia ona faatauina lea o lau vailaau e te faaaogaina i lau mosquito trap lea. Ia, mo le e tolu lava, lua i le tolu aso e te tataoina ai, ona e siakiina lava lea. A faapea e te fia silasila po o le a le tele o le namu o lo o mafai ona e pueina i lena lua i le tolu aso, na e tago ona e sae i totonu o se paelo, paelo paepae, ona e silasila atu lea i le pito i lalo i le ninii mai o mea uli, i pe ni palapala, ia o le namu lena. Pei o le tulaga lena e faapea ona e siakiina ia o tatou namu. Ae aua ne i galo, ia o lo o alu foi le tatou faapitoa nei, e 175 le tau o le tatou seti atoa nei. Ia ae 30% lea o le toesea i lona tau masani. 175 lona tau masani. Ia, ae a toese la le 30%, 122, 50 sene. Ia, i le tau lea o le a faatauina i le taimi nei i le tatou mosquito trap na mo le mamalu o le tatou atunuu. E laitiiti lona tau o le tele o lona aoga. Sao lelei. E pei o le tulaga lena i le foi, i lenei foi avanoa, laitiiti lona tau, ia ae te faaaogaina se taimi umi lava. Faaaogaina se taimi umi lava ia le tatou mosquito trap lea. Na o le vailaau lava e toe faatauina. Ae fai foi a faapea foi ua leai se namu, ia ave teu. Seia oo foi i le taimi matuai namu ai lou maota ma lou laoa, ia, toe tatao foi laia lea. E tuu i la i totonu o le fale, a. Ia, e mafai lava ona teu ai i totonu o le fale, aua e fufulu lava tuu i totonu o le fale. Ia, a o a faapea foi e toe manao e toe tatao, ia, e tuu la i fafo pe a tatao. Tatao i fafo. Tatao i fafo. Ae a faapea ua leai se namu i lou maota ma lou laoa, ia, faatoa fuli ona tuu lea i totonu o se vaega, ia o lo o teu ai ia oloa tatou, tatou fale. Ia, po o le tulaga na o i ai le tatou auaunaga, ia, mai le faleoloa faatoaga, ia, i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, le gata foi lea, ia tele ma anoanoai o nisi o tatou oloa, ia, o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa. Ae aua ne i galo, ia, o lau taimi lava lenei e faatauina ai le tatou oloa, ia, o lo o faapea ona tuuina atu i luga, ia, ma le isi foi sa outou laulauina atu i le taimi lenei. Manatua, o le tatou kemiko sa talatalanoa ai, e le o faagasolo ai se tatou faapitoa. Ae o le tatou oloa lea na tautauina i le taimi nei, ia, o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa, ia, i le faleoloa o faatoaga. E faagasolo le tatou faapitoa i faleoloa uma e tolu, i le motu tele i Salafai, ia, o Fugalei, e gata foi lea, ia, o tatou ofisa e autu, ia, i Vaitele. Ia, e gata foi lea, ia, i le tele ma anoanoai o le auaunaga a le faleoloa faatoaga mo le mamalu o le tatou atunuu. Ae aua tou te popole, o le a faagasolosolo mai pea tatou faapitoa, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu. Ae ona o le ta taimi, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga Folasa, ia, ma le mamalu o le Pulega, ia, mo le matou avanoa, aua foi le tau faalauiloaina, ia, o matou oloa, e gata foi lea, ia, o faapitoa, ia, o lo o logologo puiaia i le mamalu o le tatou atunuu i lea taimi ma lea taimi. Ae manuia tele lenei aso Samoa, ia, ma ona fuafuaga uma, manuia foi lau Afioga, ia, ma le Ofisa mamalu, ia, tofa ia soifua. Faafetai tele ia lau Susuga Soke ia o le sui mai le tatou vaega o faatoaga ia e pei ona talatala foi nisi o vaega taua aemaise o latou faalauiloa faapitoa o lo o faagasolo i lenei foi masina amataga o lenei tausaga. Se isi ona faaopoopoga i le vaiaso fou i lona taimi masani e manuia tele le apisiga o polokalame o lenei foi aso Faraile. Sa o galue i se faatoaga tililava ma ou totoina i se fatulaau manaoga o lou nei loto ia aoga i aso a sau. Ua tino mai nei aʻu galuega uma ae ou te le iloa sona tali. O le tapulavati a le tuapi le ua tau 25 minuta le toe le talea o le itula e 9 au na ua faafofoga mai le tatou atunuu i le talanoaga lena ma le vaega o le faatoaga ia po o le falaloa faatoaga ia aua foi ia nisi o vaega taua e ao ona outou silafia. O le foi ua tatou se mai ua le tuuina atu o le tatou polokalame o le tatou maketi ia i Fugalei ia pei ona sa agai atu ai le tofa ia Te Filipepe Tonu Moe Mausu. Silafia. Te masani tele i fai faatoaga Galueaina o fuala o malava. E fiafia lava e toe faatalofa atu lenei vaega o le taeao o le aso Faraile nei, tatou i ai i le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o lea foi ua tuusao atu le tatou faasalalauga i le tatou ripoti, ia, o le maketi i Fugalei i lenei taeao. Faamalo le soifua maua, faamalo le soifua manuia i le mamalu ma le paia o le tatou atunuu aemaise le faafofoga mai i so o se tafa e pei ona maua le tatou faasalalauga. Lea foi ua ma faatasi atu ma le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou maketi nei i Fugalei, ia, le Afioga ia Utufaasisili Palolo Titarama, ia, i lenei taeao. Soifua manuia i lau Afioga i le Tamaitai Pule, ia, malo le usu. Ia malo soifua Sofilipepe i lenei taeao. Ia malo soifua faatalofa foi i le mamalu tele o le tatou atunuu mai mauga tetele seia paia mauga iti i lenei taeao. Ia o faafogafoga mai ma maua mai le tatou mai faasalalauga i lenei taeao. Malo le soifua maua. Malo le soifua manuia. Ia, matau atu a Utu o lea o le a tatou faasolo atu foi i le itu o Meamata, ia ona o lea ua leva ona toai taunuu mai le mamalu o le aufaifaatoaga. A. Ia sao lelei le saunoaga Tafilipepe, ia ua leva ona i totonu o le malu nei le mamalu tele o le faifaatoaga i lenei taeao. Ia ua matagofie foi le latou tapenaga ma fua faaeleeleaga i lenei taeao. Ia, malo faafetai. Lea o le a tatou faasolo atu i le pito i tua o le itu lea e i ai tatou meamata. Ia, o le pito lena i tua, lea o lo o i ai a tatou tautalo lena, 2, 4, 5, 5, 6 talo o le tautalo, manaia le lapopoa, talo paepae ma le talo mumu, $20. Ia, silasila mai, o le fola tele lava lena, ia o talo na ua uma ona faatonu, pe faatau foi aga le faatau uma lava tautalo ia. Ia, le aufaipisinisi ma le aufai atinae foi, ia, tulaga pei ona i ai faleaiga, o chips, ia, o le tulaga na pei ona i ai tatou talo na oka le lapopoa ma popo, ia, o isi a tatou ato talo ia. silasila mai, o lea e le i maea ona fola atotalo ia, ia o lo o faagasolo pea ona fola a tatou uta na. Ae le suia lava le tau o le tautalo, o lea lava e alu i le $20. $20 le tau o le tautalo, oka se lapopoa manaia. Talo mumu, talo paepae lea e i ai ma le luau. Ia, i le silasila mai ma le matau mai i lenei taeao o le tatou atunuu, e lelei lava lou vavevave mai manu o lea e tele le meamata. Talo papae na, oka, se aulelei lapopoa. 2, 4, 4 talo lapopoa na le tautalo, $20. Maua tatou aufai, aufai palagi, ia o le aufai paka, i matua lelei, manaia. Faamala lea le faapula ae ai le peepee, ia maua ma tatou luau, maua tatou fusi, le au, fusi luau tālā, tālā le fusi luau, ia ma isi tatou aufai palagi na. Ia, ua tele na toai taunuu mai le aufai faatoaga moni. Maua tatou taamu Tonga, tele le tatou taamu Tonga lea e matau atu i totonu o le tatou maketi, ia i nei Fugalei. Oka se lapopoa o talo ia. Na o le mumu lava. 3 talo le tautalo, silasila mai. 3, 4 talo le tautalo, $20. $20. Ia. Matuai maoae lava le tetele o tatou talo ia i ai. Lava lelei ai. E uma le vaiaso, ia o faaaoga tatou tautalo. Ia, silasila mai i se tatou tautalo na, tatou taamu mogoi. Ia, lena, maua tatou ato taamu na. Ia, i le silasila mai le tatou atunuu. O lea foi ua toai taunuu mai a tatou aufai palagi matua lelei manaia, maua tatou ato koko pula, koko maka, taugofie, $30, $40, $50. Ia, o isi a tatou tauli na. Manaia le peepee na o le faalifu lava ia uma. Ia, silasila mai, o isi a tatou tautalo na, mumu ma le paepae. Pei pau lava ia o talo lea ua, pei o le kama lea 4 masina le vave. Silasila mai, talo paepae, talo mumu, $20 le tautalo, $20 i le tautalo. Ia, manaia. Lea ua maua le tatou ato ulu. Maua tatou ato ulu. Fia tau le ato ulu? Ia, ou te iloa ato ulu lava lea e alu $30, $40. Matua lelei. Manaia fai o le umu i le taeao, alu ai lava le aso atoa. Ia, o isi nā tatou talo na, ka lima na lua pula mai o. Ia, o lo o tele tatou taamu, ato popo, ato ulu. Ia, nea, o isi a tatou uli ia, tau uli ia. Ai ato popo, ato ulu. Ia, na, na ua amata ona pula tatou kalima, aufai kalima. Ia, manaia. Tatou aufai misiluki, aufai misiluki. Matua lelei. Manaia le lapopoa o aufai. Ia, na, o lo o faafola pea ia talo a le aufaifaatoaga ia, i le agai mai lenei taeao. Tele le ato popo. Lea foi ua taunuu mai tatou popo, tele le popo. Ia, fia tau le ato popo tinā? $10 le ato popo. Ae fia popo? Ia, manaia. 10 popo i le $10 le tau o le ato popo. Faafetai lava. Ia, o isi o tatou tautalo na. 3 talo i le $20, manaia le lapopoa. Maua ma tatou tauuli. Ia, o isi tatou talo o lo o fau lava ma soloi le meamata. Oka se tele ma le anoanoai. Silasila mai, o lea lava e le i uma lava ona futifuti, e le i uma ona fola ia a tatou meamata, ia, i le agai mai o le tatou atunuu, aemaise o faiga faatauga i lenei taeao. Ia, silasila mai, oka se tele, toatele o le tatou atunuu. Ia, o isi a tatou ato popo na ma tatou talo ia, $30 le ato koko, ato koko maka pula, $30. Ia, o isi a tatou tautalo na, oka se manaia aulelei. Ia, silasila mai, o isi a tatou tautalo na, $20. Mai lava le pito i tua e oo mai lava le pito i luma, $20 le tautalo taupopo, $5, $10 le taupopo. Ia, o tatou talo uli na, $20, aulelei. Ia, tatou talo la na, ia e le i fukifukia, talo mumu ma le talo paepae, $20 le tautalo. Ia faasolo mai lava i le pito i luma, faafesagai lelei lava ma Frankie, $20 le tautalo. Silasila mai, o lo o fefiloi lava talo mumu ma le talo paepae e pei ona a matau mai ai lo tatou atunuu i lenei taeao. E lelei lava lou vavevave mai i le taeao, ia, aua leaga o lea foi e matau, o lea o lo o agai mai lava le mamalu o le atunuu e faatau. E i ai isi faifaatau lea e agai mai ave tai 10 tai 20. Aulelei tau talo, 3, 4 talo, ia, i le $20, $20 talo, $20 le tautalo i talo na, oka lapopoa manaia. So o se ituaiga size lea e maua. $20, silasila mai, maea ona faamama lelei. Ia, manaia le aulelei. Faapena foi le mapo lelei. Ia mo taumafataga ma taligasua. O lo o tele le popo, tele le popo i nei i le tatou maketi, $10 i le ato popo lena, 10 popo i totonu. Oka, manaia. Maeu le taupati mai e le aufaifaatoaga i lenei taeao. Ia, aemaise foi o faiga faatauga e pei ona i ai. Ia, o le silasila mai ma le maimoa mai lena a le tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai le taotoga o le tatou ripoti o le maketi i Fugalei i lenei taeao o le aso Faraile, ua matuai tele ma anoanoai le meamata. Ia, e pei ona e maimoa mai ai, e lelei lava lou vavevave mai, manu o lea e le i taitai le taeao. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Pule nei, ia, ia Utu Faasisili, ia, e tusa ai foi o le tatou ripoti, ia, aemaise foi le taupati mai a le aufaifaatoaga i lenei taeao. Ia, malo faafetai lava mo le tatou polokalame, ia ae faamanatu atu, afai e te agai mai i totonu o le tatou maketi nei, ia e tatala faatoa tapunia lava le 10 le po. A na nei a tatou faatauga ae manuia tele lavasiga o lenei aso Samoa. Faafetai lava mo le polokalame i lenei taeao lau Afioga Tafilipepe ae faapea foi le tatou mamalu tele o le Pulega. Malo faafetai tele i lau Afioga Utu, manuia tele foi tiute ma faiva o lenei aso, ia aemaise lavasiga fitaituga ma si o tatou atunuu. Faamanuia le Alii, tofa soifua. Te masani tele i fai fatoaga Galueaina o fuala uma lava Aua le soifua maloloina Umi ai lou ola mai tino mapua Tausia o masani i vaiaso taitasi. La ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou lipoti mai le maketi e pei ona fagana atu e le susuga ia Tafili Pepe, ia, Don Momoe Mausu, ia, aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu, ia, i tulaga foi o lo o i ai fua o faatoaga latou ia, ia, mo se sino faaopoopoga tala Toonai, ia, ae agalelei le Atua i nisi o polokalame fagasolo, ia, o lo o i ai foi fuafuaga o lenei aso. Tauluga atu ai mo le tatou polokalame o le Talofa Samoa, taliva tatou se atu ia tatou tala mai i atunuu mamao i le Leitio Faava-o-Malo o Niu Sila.